Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui mawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yehˬ chi teˇ hpaˍ haˉ pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ shu te loˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, co co maˇ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ piˇ. Maˇ piˍ maˇ pa ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ.